Dios les bendiga, mis amados hermanos, en esta preciosa y hermosa tarde. Les saluda su hermana en Cristo, Lupita Hernández, líder de las Dorcas de aquí de la Iglesia Central. Y en esta tarde estamos aquí en este precioso evento que el Señor nos ha permitido tener en esta fogata de damas 2026, Mujer con Corazón Dispuesto, y esperamos que todas se la estén pasando que hayan tenido un día muy bendecido y que estén disfrutando de este evento que lo hicimos con mucho amor para cada una de ustedes. Que el Señor Jesús me les bendiga. Cuando pienso cosas bonitas, lo malo se va corriendo. Ahora vivo en otro mood, agarrado de mi Jesús. Aunque el mundo se ponga oscuro, yo sigo dándole luz. Oe, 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 oe. Si te tengo nada me falta, tu amor siempre me acompaña. No hay día malo en el viaje, hay días de aprendizaje. Si te tengo es suficiente, tu amor será para siempre. El tiempo es... Piensen en Abraham un ratito en esta tarde. Abraham va con el Señor caminando. Los ángeles van delante. Y el Señor viene pensando: ¿encubriré yo a Abraham lo que voy a hacer? Si él es mi amigo, si yo sé que él va a mandar a sus hijos que anden en mi camino después de él. O sea, Dios va hablando consigo mismo. Este hombre es el hombre de mi confianza. Este hombre es mi amigo. Yo no le puedo ocultar esa relación que Dios tenía con Abraham. Dios la quiere tener con todas ustedes.